Kipa um e, amasapen in Pathen in ngailutna khontia eingailut nau. Hiche ngailutna chun nabonchauvin ngailut salam kahin bol e. Kakipah behseh e. Kakipana achamkim jeng e. Iti sei ding ham kaseidoh thei poi. Keima hina in, hiche lai mun kahung, hiche lai mun kadin hi, kakipana achamkim sel jeng e sopite ho. Tuni hi kajah acha thim in, ajeh chu phat chomkhat, phat sotpi hi neimu lou diu katahsan in, lhakhat training kanei in, kachai naipon, ahin tuni hi chuti kanei in, kavangphat dan chu, ahile phat kachang kit in, kakipah behseh jeng e, seijou lou kipana kaphong e. Chule, dan akikhel in, umchan akikhel in, kikhel dungjuia kikhel angai e. Eiho jong ikikhel u angai e sopite ho. Chule tuni, lasa mi ni ahung pon, hiche jong chu kipapiu te. Amani jong chu boina um hinte. Amanin asah lou chu eiho group a itamsahna diu ahijo in ahi na. Hichun la khat ana lheng un lang, lungsetna kihom e ti chu ibonchauva isah khom diu ahi. Tunia hi thudang kasei lou ding ahi, ngailut thu bou kasei ding ahi. Ngailut thu bou kasei ding, phat thum a kahin hop ding, phat thum a la isah diu, lasa ana um ding, phat thum a taona um ding ahi. Tua la isah diu kisim nailou ahi. Ahung lou teni thakhel a isah khom diu ahi. Tunia kakigotna, ngailut chungchang hi nungah Jemhoi in kakihoutoh hon poi. Kitoh chat in ahin sadoh in, kakipah lheh jeng e, la asah a chu kalungthim kichom ahi na. Kakigotna toh kitoh ahi. Kakipah lheh jeng in, ama chunga jong kakipah in, Pathen in hitobang in mangcha jom jing hen lang, mipi tilkhou in pang jing hen ti hi, Pathen koma kathumpi ahi. Chule, tun isei bang uvin, amasa penpen in lungsetna, ngailutna, athua homja masau te ibonchauvin, lungsetna akihom e, thumvei hoitah in sa hiu te, ibonchan ding u te. Pathen thangvah in um hen. Pathen chate chu ima jouse a kimang thei ding ahi ti hi tuni kasei thou. Tuni, isopiu hi lasa ding chu um thei hih jongle, apepe ding Pa Mangboi asa in Pathen cha ahi. Chule, Pathen ngailutna chu isunga um teng ahile, ipi ham bolmo ding chu. Bolmo umlou ding ahi. Khatvei ni in, Pa Letthang in thu asei in, kagel pha louvin, special number ape. Kidang kasai. Pathen ngailutna chu um teng ahile, bolmo umpoi ti chu proof kabol nom ahi. Chule, jani in, kimangchana chun, Reverend Pastor Seiboi, mi jouse asei lheh jeng in, ahung lou vang a online a kasa. Lom kasa lheh jeng in, tunai a hi, jat chom deu, technique chom deu ahi, Pathen ngailutna thu ahi, ikihou. Hiche ngailutna a kona hi, mi pao in kisei hen lang le, symbolism. Thucheng khat a kona tamtah kisei toh, thucheng tamtah kisei toh, kabang ahi. Ngailutna hi kapansah ding, kahin sei ding jouse hi, ngailutna a kasei ding ahi ti hi, nana gel ding. Kahung tao le hi. Amasa in, Bible chang khat ahung lut ding kate. John, Gospel John bung 3 chang 16. John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angaito ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiche Bible chang hi, ibonchauva, ajalou le, ahelou, i um diu katahsan poi. Insung uva, Bible chang, i kitam hil pen loi u dingin katahsan e. Chule, Bible them, Bible sim, theologian sang tah tah ho, amaho hi, hiche Bible a dinga hi key verse, Bible a dinga achang lu, asei tam loi u ding kahe. Ihe soh kei diu katahsan e. Hiche ngailut chungchang hi, tuna hi, isei jah diu ahi, isei phong diu ahi, ahinla, sopite ho. Hiche ngailut chungchang hi, jan lha in, phatah in, kakigel in, ipi ti sei ding ham. Explain ipi ti bol ding ham, ahilouleh, definition ipi ti pe ding ham, ahilouleh, ipi ti sei ding ham tai, kagel a, kagel a ahile, kei a konin abol poi. Asei chenna jeh kahe thei poi, aban le, ipi ti kiseina, asei jahna jeh jong kahe thei poi. Ahinla, tuna hepa in, ngailutna khon tia eingailut lou. Hiche ngailutna kasunga neocha khat um hi, hiche neocha khat a kona hung pansah a kasei nom ahi. Katahsan e sopite ho, Pathen chate ho, ibonchauva Pathen in hiche ngailutna chu eikhumpi u tai, ilungset uva. Hiche ngailutna eikhumpi u chu Pathen chate ho chu thu kana sei a le, hiche chu magnet in achop tabang a kihet to chat chat ahi. Hiche ngailutna hi. Hichun, hiche ngailutna hi, latest a thuphon a hin, chang thum lai chu, themkhat gave hiu te. Latest thuphon a chun chang thumna hin, ipi sei em tile, agoma sei dingin, nanghon neingailut sang uva, keiman kangailut joh nahiuve, ti hi. Pathen chunga kipa thu ha sei sei hiu te. Pathen kathangvah e. Pathen kachoiyan e. Chule, hiche lai muna kadin jeng jong hi, kakipana akimsel tan ahi. Pathen in eingailutna kahen, Pathen in nangailutna kahen, hijeh chun kakipana hi akimsel e, sopite ho. Hiche Pathen in tunia hi kin, ahilouleh eihon, ingailut jeh uva hi, hihen lang hile, tuna mi hijat hi kikhom jou ponte sopite ho. Amavang, eihon ingailut nau hilouva, Pathen in eingailut nau chu hasan a asan jeh a, tunia ni 600 val jen, hitia ikikhop u hi, akidang mong mong e sopite ho. Hiche ngailutna chungchang a hin, kalunga hung kilang thil khat aumin, hichu ipi ham tahile, senior, junior kiti dam na, kalunggel, ngailutna chungchang hin themkhat in sei inge kati, senior, junior katina chu ipi ham tile, Pathen in angailutna ana kihet masat ho chu senior a kalah ahi. Aban le, Pathen in angailutna hin he, ol a he ho chu junior a kalah ahi. Hichea hin akihi themkhat kamun, ipi ham tahile, tunia Pathen in angailutna ana kihet masat ho chun, tu chunga Pathen in a-o a ihung vil uva, angailutna asei ahin, hiche senior ho, amahon apom dan u le achepiu khat kamun, aban le junior kiti le, ol a hin he ho hin, ipom dan u khat hi kamun ahi, hichu kasei nom ahi. Ipi ham tahile, Pathen in angailutna ana kihet masat a, Pathen hoitah ana tuh ho chun, tu chunga Pathen in a-o a ihung vil uva, angailutna hoitah eiseipeh u ahi, amaho hin ipi a alah uvam tile, Pathen thangvahna le, Pathen choiatna le, Pathen koma kipa thuseinan amang uve. Hiche kahetdoh ahi sopite ho. Kidang kasa behseh jenge. Adih mong mong ahi hiche. Pathen in angailutna kihet ho hin, Pathen in avilna hi kipana le, ipi ham, Pathen vahchoina le, Pathen thupi dan, Ahetna, akibeche jengin, hia chu Pathen choi-atna anei hi. Akidang mong mong e sopite ho. Aban le, themkhat junior kiti le, themkhat hin hegei, ti taute. Amavang, Pathen in eingailut dan u hi, ihetdoh ahile, adang sei ding aumpoi, akidang e, akidang e, akidang val e, akidang sam e ti ding sei ding kahepon ahi. Akidang behseh jeng e, sopite ho. Hepan eingailut dan u akidang behseh jeng e. Akidang e ti val sei ding kanei lou hi tuna hi. Hiche Pathen in eingailutna kalungsunga themcha khat eikhumpi, hiche gui chun kahin hetdoh ahi. Tuni in, kakipana tah khat chu Pu PS, ima jouse example in inei uvin ahi mong mong e. Ipi jeh ham itile, hiche thuphon kipat til lang, kei kahung lut til lang a, athusei hi. Tua hi kagel a le, dih cheh cheh, dih cheh cheh hi chu. Ipi sei a, Pu PS in. Eihon adang sei ding aumpoi, thum ding aumpoi, sei ding aumpoi, Pathen thangvah le, Pathen koma, Pathen choi-at ding hi, ana tisa hita chu la. Ama jeh in jong Pathen hatah in kathangvah nahi. Chule, tunin katahsan e. Tunia ni 600 val ikikhop u ahitan, tunia atamjo hi Pathen thangvahna le Pathen choi-atna hi ijui thei tauve ti hi kamun ahi. Hiche jeh jong hin Pathen sangtah in kathangvah kit in ahi. Chule tunia hi, akidang sam e, akidang e, akidang val e ti hiche category chu kei jong kahi ahi. Atamjo ihi diu ahi. Ahin, hiche category hi upgrade. Ihung kisuhsang kit diu ahitan ahi. Ipi jeh ham itile, ihin hetchet, ihin hetchet uva, Pathen in eingailut nau chu, ihin hetchet, ihetchet teng uleh, tuna eihon jong, Pathen thangvahna le, Pathen choi-atna, Pathen loupi phondohna, iman thei u hita hila. Akidang behseh jeng e na. Kipa um behseh jeng e sopite ho. Chule, akidang ni sei beng kate. Akidang ni sei beng kate. Kidang kasah tah ni sei ing kate. Ipi ham itile, vannoi pumpi sem Hepa Pathen. Ima jouse sem, ima jouse Pathen jouse Pathen, leng jouse leng. I Pathen u Hepa ahunga, ima jouse eihil uva, ima jouse eiseipeh uva, ahile, hiche hethei lou ho hi, kidang kasah chungnung pen lah a khat ahi. Nam mite ho, sopite ho, tuni in, hiche lai muna hung ho hihen lang, chule ahung thei lou online a, vannoi kol ning lia um ho hihen lang, chule offline a, YouTube a ve ding ho hijongle, tunin a, athah ben gel kit u hite. Akidang e Hepan eingailut nau. Akidang behseh jeng e Hepan eingailut nau. Kasei chen thei poi. Kasei chen thei poi sopite ho. Lasem khat in asei chu, ipi sei a, Pakai Jesu Christa cross a akikhat beh chu, kasei chen thei poi, kasei chen thei pon, chen lang Calvary cross a gave ni ati chu la. Hilou ham? Tunin jong Hepan eingailut nau, kasei chen jou poi, kei hinan kasei chen jou poi, kei ima kahi poi, kasei chen jou poi sopite ho, nam mipite ho, hoitah in Hepan eingailutna hi, hoitah in khol taute, Hepan eingailutna hi, hoitah in vechil taute sopite ho, akidang behseh jeng e. Hiche kidang sa lou ho chu, itobang mi ihi diu ham sopite ho. Amavang, tunia, kidang kasah, kasei banga chu, hichana Hepan eivil nauva, eingailut nau, ngailut a eipui nau, hethei nailou ho hin, khatvei tengle stage khat a hung lut diu, kin kahin het tila, kidang kasah banga chu, kidang ansah thotho diu ahi. Kidang ansah thotho diu ahi. Tunia, ahethei nailou, sopite ho, koima ka oimo pon, koima kasinmo pon, amavang nikhat le, nahin het thotho ding ahi, nahin het niteng le, kidang nasah thotho ding ahi. Hiche chu, Hiche lai muna um atamjo hin, kidang kasah u chu, kidang kasah uva, tua hi Pathen thangvahna le Pathen choi-atna kanei u ahitai, sopite ho. Akidang behseh jenge. Chule, kidang kasahna, kidang kasah, akidang tah khat chu khat sei kit ding kati. Latest a Pathen in thuphonna asei a chu, ipi asei a, akidang behseh jenge. Hepa in eingailut nau, a plan, a purpose, semtil a patsa, vannoi leiset semtil a patsa, a purpose ho, a plan ho, asem ho, hiche ho lah a chu, tuni a lhagao a anam deilen achate ho eingailut u hi, vanmi ho le vantil ho jong ana seipeh lou hi chu la. Akidang sam e na. Vanmi ho le vantil hon jong kidang asah u hi chu la. Van hon kidang asah chu, kidang kasah mong mong ahi e, sopite ho. Geiya eingailut u hi, ipi ham adang ibol diu. Themcha khat katahlang nom in, tuni Pathen in eingailut nau kidang isah uva kichai. Pathen in homework a eipeh u chu ipi ham. Hiche laiya tunin sei hiu te sopite ho, kikhol hiu te sopite ho. Na, Pathen in kisutheng uvin ati hi. Hiche hi. Pathen in homework eipeh. Ngailutna, ahilouleh itao chu aphamo. Bol tauvam sopite ho. Ikisuhtheng u ngai e, igam u suhtheng u ngai e. Bia kei katao. Tamtah nanei diu katahsan e. Ma hin, ipi ham, dem. Hina demo khat kabol nom chu. Pa hile, idei dei kisem thei chu, na. Ko, ipi ti kisuhto am, iti ahi. chu. Hiche ipi ti kisei da, game chu Corner um a chun, three corner a. I kijop thei ding. I kinop toto na chu i sip doh thei u chu la. Ti ho. So, Hin, khat kasei nom. Ham chu chu apun a. Ahinla. Ta a, nasa a, aka. Taona iman khom diu ahi. Hold on. Mi sugam pa. Akimang khel ho chu. Te ho.